إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat dapat hadir dalam majlis ilmu, nikmat dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kebaikan. Jadi nikmat yang mana ketika kita hadir dalam suatu majlis Al-Quran, majlis menuntut ilmu, di situ sebenarnya ada pilihan Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita. Dan Allah Subhanahu wa taala ingin berikan kebaikan kepada kita. Kata Rasulullah SAW, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah ingin berikan kebaikan kepadanya, Allah akan pahamkan dia atas agama. Jadi manusia yang sesiapa yang datang ke majlis ilmu, yang hadir untuk belajar agama, yang hadir untuk mendalami ilmu agama, sebenarnya di sebaliknya Allah Subhanahu wa taala telah memilih dia untuk mendapatkan kebaikan. Allah memilih kita untuk mendapatkan kebaikan. Kerana Allah kalau ingin memberi kebaikan kepada manusia, Allah tidak berikan yang lain. Allah beri apa? Kefahaman ke atas agama ini. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya, Allah akan fahamkan dia atas agama. Salawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Jadi insya-Allah tuan dan puan yang dirahmati Allah, kita sambung kajian tadabbur Al-Quran pada malam ini. Mudah-mudahan dengan kita membaca, mentadabburi, menghayati, memahami ayat-ayat Quran Karim, sedikit sebanyak mampu mempengaruhi kehidupan kita, membentuk akhlak kita menjadi akhlak Al-Quran, dan kehidupan kita semakin dekat dengan Al-Quran, menyebabkan diri kita semakin dekat dengan Al-Quran, dan dengan itu juga semakin dekat dengan hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita tadabbur surah yang baru, surah Al-Muddassir. Surah Al-Muddassir. Minggu yang lalu kita dah selesai surah Al-Muzzammil. Malam ini kita sambung surah yang baru, surah Al-Muddassir. Jadi boleh buka surah Al-Muddassir, kita baca bersama-sama ayat 1 hingga ayat yang ke-10 insya-Allah. Kita baca bersama-sama surah Al-Muddassir ayat 1 sehingga ayat 10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir
والرج فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير صدق الله العظيم. Jadi surah ini dinamakan dengan surah Al-Muddathir kerana dimulai dengan sifat yang disematkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal kata Al-Muddathir adalah Al-Mutadathir, yakni orang yang berselimut dengan pakaiannya untuk tidur atau untuk kehangatan. Ad-Disar adalah nama barang yang digunakan untuk berselimut. Pakaian yang kita gunakan untuk berselimut, untuk kita membaluti tubuh kita, dinamakan ad-dithar dalam bahasa Arab. Jadi orang yang menyelimuti dirinya disebut al-muddathir. Persesuaian surah ini dengan surah sebelumnya, ada 3 hal yang berhubungan dari surah ini dengan surah sebelumnya, surah Al-Muzammil. Yang pertama, kedua-dua surah ini dimulai dengan memanggil Nabi. Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi. Yang pertama ya ayyuhal muzammil, yang kedua ya ayyuhal muddathir. Jadi kedua-dua surah ini dimulakan dengan panggilan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian yang kedua surah ini muncul dalam satu kisah. Jadi dua surah ini asbabun nuzulnya diturunkan dalam kisah yang sama. Turunkan dalam kisah yang sama. Maksudnya setelah wahyu yang pertama turun, ketika itu Nabi SAW turun dalam keadaan ketakutan, dalam keadaan yang menggigil, jumpa kepada Khadijah, minta Khadijah selimuti. Dalam satu riwayat disebut dassiruni, dalam riwayat lain disebut zammiluni. Jadi ada dua perkataan, selimuti aku. Dassiruni dengan zammiluni, muncul dalam satu kisah. Kemudian surah sebelumnya dimulakan dengan perintah solat malam, tahajud, yakni menyiapkan diri supaya menjadi da'i. Sementara surah ini dimulakan dengan perintah mengingatkan orang lain, iaitu memberitahu orang lain dalam dakwahnya. Jadi ada yang menyebutkan surah Al-Muzammil adalah surah yang menceritakan persiapan dalaman seorang da'i, persiapan dalaman yang harus Rasul Nabi Muhammad SAW siapkan, jiwanya, keimanannya melalui qiyamul lail, solat malam. Apa yang harus dilakukan, persiapan dalaman jiwa yang harus dilakukan. Kemudian surah Al-Muddathir, manakala surah Al-Muddathir persiapan luaran, apa yang perlu dilakukan setelah dalaman dah selesai, sudah melakukan qiyamul lail, dah mendapatkan kekuatan jiwa. Kemudian apa yang perlu dilakukan? Berilah peringatan. Kemudian apa saja yang nanti disebutkan dalam surah Al-Muddathir. Jadi surah ini mengandung petunjuk-petunjuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam permulaan dakwahnya. Bagaimana dakwah, bagaimana berdakwah yang betul ataupun yang mana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan nanti dalam surah ini. Kita pergi kepada ayat yang pertama. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhal muddathir. Ayat ini turun, sebab turunnya ayat ini ada satu hadis daripada Imam Bukhari yang meriwayatkan dari Jabir bin Abdullah. Dia berkata, Rasulullah SAW menceritakan kepada kami, aku tinggal di Gua Hira
tatkala aku selesai bertempat di situ, aku turun, tiba-tiba aku dipanggil, lalu aku melihat sebelah kananku namun aku tidak melihat apapun. Aku melihat sebelah kiriku namun aku tidak melihat apapun. Aku melihat sebelah kananku namun aku tidak melihat apapun. Aku melihat belakangku namun aku tidak melihat apapun. Lalu aku mengangkat kepalaku, aku melihat sesuatu. Kemudian aku mendatangi Khadijah dan berkata, selimutilah aku, basuhilah aku dengan air dingin. Lalu turunlah ayat, ya ayyuhal muddassir kum fa'anzir. Imam Muslim meriwayatkan dengan lafal lain yang menunjukkan bahawa wahyu pertama yang diturunkan adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi ada yang pendapat yang menyebutkan ayat ini surah Muddassir wahyu yang pertama turun. Tapi ada pendapat yang lebih kuat mengatakan surah Al-Muddassir ini adalah ayat yang kedua turun setelah wahyu yang pertama turun apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai ayat yang kelima, surah Al-Alaq sampai 5. Di surah ini surah yang turun di awal Nabi menjadi Rasul, surah yang di antara surah yang terawal turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga daripada pendapat Imam Ahmad, Bukhari, Muslim dari Jabir bahwasanya dia mendengar Rasulullah SAW bersabda, kemudian wahyu tidak turun sementara waktu ketika aku berjalan, aku mendengar suara dari langit, lalu aku mengangkat pandanganku ke arah langit, ternyata itu adalah malaikat yang pernah mendatangiku. Dia sedang duduk di kursi antara langit dan bumi. Aku sangat ketakutan sampai aku jatuh ke tanah. Lalu aku mendatangi keluargaku, aku berkata kepada mereka, selimutilah aku, selimutilah aku. Kemudian mereka menyeliputiku. Lalu Allah menurunkan ayat, ya ayyuhal muddassir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujja fahjur. Jadi dalam hadis ini menyebutkan bahawa setelah wahyu yang pertama turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, setelah diturunkan wahyu yang pertama ayat 1 sampai ayat 5 Al-Alaq, ada satu tenggang waktu yang sangat lama sebelum Allah turunkan lagi wahyu yang kedua. Tidak turun sementara waktu. Kemudian setelah beberapa waktu tidak diturunkan wahyu daripada Allah, turun ayat yang ya ayyuhal muddassir. Jadi surah ini, ayat di awal surah ini disebutkan oleh beberapa ulama adalah wahyu yang kedua turun setelah surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Ataupun ada pendapat lain, sebab turunnya ayat ini diriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia berkata, sesungguhnya Walid bin Al-Mughirah membuat makanan untuk orang Quraisy. Tatkala mereka telah makan, dia berkata, apa pendapat kalian mengenai orang ini, mengenai Nabi Muhammad? Salah seorang dari mereka mengatakan dia penyihir, sebahagian lain mengatakan dia bukan penyihir, sebahagian yang lain berkata dukun, sebahagian yang lain mengatakan dia bukan dukun, sebahagian yang lain berkata penyair, sebahagian yang lain mengatakan dia bukan penyair, sebahagian yang lain mengatakan itu adalah sihir yang dipelajari dari orang-orang terdahulu. Dan kemudian hal itu sampai kepada Nabi, lalu baginda bersedih, menundukkan kepalanya dan berselimut. Lalu Allah menurunkan ayat ya ayyuhal muddassir. Jadi ada 3 riwayat sebab turunnya ayat ya ayyuhal muddassir. Jadi dalam ayat yang pertama ini Allah sebutkan panggilan, memanggil Nabi SAW. Biasanya kalau kita panggil orang, kita panggil dengan nama, kita panggil dengan nama. Wahai Nazir, kita panggil dengan nama. Wahai Pakcik Anai, kita panggil dengan nama. Tapi ada beberapa keadaan bila memanggil bukan dengan namanya, ada
beberapa sebabnya, ada beberapa tujuan yang disebutkan oleh ulama tafsir. Antaranya yang pertama, mengapa dipanggil bukan dengan namanya? Yang pertama untuk mentakzim, memuliakan. Jadi memanggil seseorang bukan dengan namanya, dengan tujuan apa? Memuliakan, mentakzim, memuliakan orang yang dipanggil. Contoh, Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi, ya ayyuhan nabi, wahai Nabi. Allah panggil wahai Muhammad, Allah panggil wahai Nabi, untuk tujuan memuliakan Nabi. Samalah kalau kita panggil contohnya, oi tuan pengusi, wahai tuan pengusi. Sila tuan pengusi tu. Bolehlah panggil nama pengusi. Kita panggil nama, wahai Ismail si. Tapi kita panggil wahai tuan pengusi, ada panggilannya. Sebab apa? Untuk memuliakan, untuk menghormati. Tak boleh kita panggil wahai Bilal. Wahai Bilal. Kita panggil nama wahai Pak Anai. Sebab apa? Sebab kita nak memuliakan. Ayat tujuan yang pertama. Memanggil bukan dengan namanya. Tujuan yang pertama untuk memuliakan. Yang kedua, tujuannya untuk talattuf ataupun takarrub, yang bermaksud untuk menunjukkan kelembutan, kedekatan dan kasih sayang. Jadi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi ya ayyuhal muddassir, dengan panggilan ya ayyuhal muddassir. Jadi tujuan yang kedua, kalau bukan dipanggil dengan nama, sebab apa? Untuk menunjukkan kasih sayang, untuk menunjukkan kedekatan, untuk menunjukkan kelembutan. Contoh dalam masyarakat Arab, kalau memanggil anaknya dipanggil ya bunayya, ataupun memanggil bapaknya ya abati, ya panggilan kasih sayang, panggilan penuh kelembutan. Wahai anakku. Ataupun kita panggil bini kita hani, sayang. Kita asyik panggil bini namanya anak, tapi kita ada panggilan tersendiri. Ada yang panggil apa? Sayang. Kalau Pak Nai panggil apa? Hani ya, apa lagi? Macam-macam. Ai bini, ayang. Kalau awal-awal kahwinnya panggil sayang. Tapi ujung-ujung lama-lama panggil nama. Jadi ada panggilan, ada panggilan yang bukan dengan nama, untuk menunjukkan kasih sayang, menunjukkan kelembutan, menunjukkan kedekatan. Kemudian ada tujuan yang ketiga, memanggil bukan dengan nama. Para ulama sebutkan untuk tujuan mencela. Ini sebaliknya pula. Ada yang memanggil oi gemuk. Jadi memanggil dengan tujuan mencela. Dalam surah ini Allah panggil ya ayyuhal muzzammil. Tujuannya apa? Yang kedua tadi, untuk menunjukkan kelembutan, untuk menunjukkan kasih sayang, kedekatan Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti Nabi SAW dalam satu ketika memanggil Sayyidina Ali ya Aba Turab, wahai. Ketika itu Sayyidina Ali jatuh di tanah, kemudian badannya penuh dengan debu, kepalanya berdebu. Nabi sambil menyapu debu-debu di badan Sayyidina Ali sambil panggil, "Kum, bangun ya Aba Turab." Jadi panggilan yang menunjukkan kedekatan, kasih sayang. Jadi dalam ayat yang pertama Allah sebut ya ayyuhal muzzammil, satu panggilan yang penuh kasih sayang, satu panggilan yang penuh kedekatan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut kum fa anzir. Kum fa anzir, bangunlah lalu berilah peringatan. Dan wahai Nabi yang berselimut, bangkitlah. Wahai Nabi yang berselimut, yang kerana takut melihat malaikat ketika wahyu turun pertama kali, kum, bangkitlah, fa'anzir, berilah peringatan. Berilah peringatan kepada penduduk Mekah, dan ancamlah mereka dengan azab jika mereka
tidak Islam ataupun tidak beriman. Jadi perkataan kum fa'anzir, dan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi, bangun. Yang pertama, kum ini dinilai, diartikan juga dengan bangun solat. Bangun, laksanakan solat, laksanakan qiyamul lail, seperti yang disebut dalam surah Al-Muzammil. Wahai orang yang muslimun, bangun solatlah. Bangun, laksanakanlah solat. Qumil laila illa qalila. Jadi ayat kum di sini juga dimaksudkan dengan bangunlah, laksanakanlah solat. Kemudian setelah itu fa'anzir, berilah peringatan. Peringatan apa? Yang pertama tentang azab yang akan mereka terima kalau tidak menerima Islam. Kemudian beritahu tentang kenabian Nabi. Beritahu bahawa engkau seorang Nabi, kerana ayat ini turun di awal-awal kenabian Nabi. Beritahu kepada mereka, fa'anzir, beritahu kepada mereka engkau seorang Nabi. Kemudian yang ketiga, fa'anzir, beri peringatan, ajak mereka kepada tauhid, mengimankan, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut wa rabbaka fakabbir, besarkan Allah, agungkanlah Allah dalam menyifati dirinya dengan kebesaran dalam ibadahmu, ucapanmu dan semua keadaanmu. Sungguh Allah Subhanahu wa taala itu lebih besar, tidak layak untuk mempunyai sekutu. Jadi dalam melaksanakan, dalam melakukan dakwahmu wahai Nabi, melaksanakan, menyampaikan peringatan kepada umatmu, besarkanlah Allah, jadikanlah Allah tujuanmu, ikhlaskan perbuatanmu untuk Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Besarkanlah Allah Subhanahu wa taala. Ketika ayat ini turun, Nabi SAW bertakbir, Allahu Akbar, fakabbara. Kemudian isterinya Khadijah pun mengikut, Allahu Akbar. Maksudnya wa rabbaka fakabbir, agungkanlah Allah Subhanahu wa taala, besarkanlah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dijadikan tujuan utama dalam dakwahnya, dalam apa perbuatannya, dalam apa yang dilaksanakan, apa sahaja yang dilakukan, tujuannya Allah Subhanahu wa taala. Wa rabbaka fakabbir. Kemudian wa thiyabaka fatahhir, dan bersihkanlah pakaianmu. Wa thiyabaka fatahhir, jadi dan bersihkanlah pakaianmu. Jadi ayat ini ada para ulama tafsir menyebutkan ada makna hakiki, ada makna majazi. Ada makna yang sebenarnya hakiki, hakikatnya maksudnya bersihkanlah pakaian daripada, sucikanlah pakaianmu daripada najis. Ataupun makna majazi, makna yang tersirat. Ada 8 disebutkan di sini pendapat apa yang disebutkan dengan pakaian. Bersihkan pakaian ini maksudkan dengan apa? Yang pertama disebutkan bersihkanlah amalmu. Pakaian tadi disebutkan dengan amal, kerana dalam kebiasaan masyarakat Arab, kalau seorang yang mempunyai ibadah yang baik, amal yang baik, disebut dengan apa? Dipanggil dengan tahir saud. Dipanggil dengan orang yang mempunyai pakaian yang bersih. Ini kebiasaan orang Arab. Bila orang yang mempunyai amal, perbuatan yang baik, ibadah yang baik, dipanggil dengan orang yang mempunyai pakaian yang bersih. Jadi yang pertama diartikan dengan bersihkan amalmu. Kemudian yang kedua diartikan dengan bersihkan hatimu. Bersihkan hatimu daripada apa? Daripada dosa dan maksiat dan sebagainya. Yang ketiga, bersihkan jiwamu. Kemudian bersihkan badanmu daripada maksiat-maksiat zahir yang tampak, yang terlihat. Kemudian yang kelima, bersihkan keluargamu. Maksudnya bersihkan daripada kesalahan, ajari mereka adab dan akhlak. Kemudian yang keenam, bersihkan akhlakmu. Yang ketujuh, bersihkan agamamu. Dan yang ke-8, makna
bersihkan pakaianmu bersihkanlah. Ini pendapat yang paling tepat. Jadi kalau sesuatu ayat Quran boleh dimaknakan secara zahirnya, secara hakikatnya, boleh faham secara hakikatnya bersihkan pakaianmu, kita mengambil makna yang umum, mengambil makna yang disebutkan, yang difahami. Jadi Allah sebut bersihkan pakaianmu, kita ambil makna yang dekat. Maksudnya ini makna yang paling tepat. Bersihkanlah pakaianmu. Kemudian warrujja fahjur, dan tinggalkanlah segala perbuatan yang keji. Warrujja fahjur. Ar-rijzun, ar-rijzun maksudnya apa? Segala sesuatu perbuatan yang melahirkan azab, yang membawa kepada azab di dunia dan juga di akhirat. Jadi Allah suruh tinggalkan segala sesuatu perbuatan yang membawa kepada azab. Jadi apa-apa sahaja perbuatan yang membawa kepada azab, tinggalkan. Tinggalkanlah. Jadi ada yang menyebutkan rijsun, ulama menyebutkan ada 6 makna. Berhala, tinggalkanlah berhala. Tinggalkan, yang kedua tinggalkan syirik. Kemudian yang ketiga tinggalkan dosa-dosa kecil. Yang keempat tinggalkan dosa-dosa besar. Kemudian yang kelima tinggalkan perbuatan-perbuatan yang mendatangkan azab. Dan yang terakhir disebut maksudnya tinggalkan perkara-perkara yang zalim. Tapi intinya warrujja fahjur maksudnya tinggalkanlah segala perbuatan-perbuatan yang keji, perbuatan-perbuatan yang buruk, maksiat-maksiat yang boleh menyebabkan, yang boleh membawa kamu kepada azab di dunia dan di akhirat. Dalam ayat ini Allah sebut warrujja fahjur. Fahjur yang maksudnya hijrah. Fahjur, hijrahlah daripada perbuatan keji. Allah sebut tinggalkanlah. Kalau tinggalkan, watruk, tinggalkan, utruk, tinggalkan. Tapi dalam ayat ini Allah sebut fahjur dan hijrahlah, maksudnya di sini tinggalkan, jauhkanlah sejauh-jauhnya. Tinggal dengan sempurna, seolah-olah orang yang hijrah, kalau orang yang hijrahnya sudah kembali lagi dah, yang sudah tidak ingat lagi apa yang sudah dia tinggalkan. Ini yang dimaksudkan dengan fahjur, tinggalkan. Tinggalkan dengan sempurna, sejauh-jauhnya. Fahjur, hijrah. Hijrahlah daripada perbuatan-perbuatan keji tersebut, tinggalkan. Ayat ini menunjukkan keharusan menjaga diri dari semua maksiat. Larangan semua itu tidak berarti Nabi melakukan sedikit dari maksiat itu. Wahyu dimulai dengan hal itu kerana dia adalah teladan dan supaya terus menerus menjauhi maksiat. Warrujja fahjur. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyambung wala tamnun taksir, dan janganlah engkau Muhammad memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Maksudnya di sini apa? Jangan engkau Muhammad memberi sahabat-sahabatmu yang lainnya dengan menyampaikan wahyu, menyampaikan wahyu dengan mengharap sesuatu, dengan mengharap sesuatu yang lebih daripada pemberian tersebut. Maksudnya jika hendak memberilah kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Jangan mengharap sesuatu pun dengan pemberianmu itu. Ada beberapa maksudnya, wala tamnun tastaksir. Jangan merasa sudah melakukan satu perbuatan yang banyak sehingga merasakan lemah untuk memperbanyakkan lagi kebaikan. Aku jangan merasa dah lakukan banyak. Jangan lemah untuk memperbanyakkan kebaikan. Dan jangan lakukan kebaikan untuk mendapatkan balasan daripada manusia, untuk mendapatkan
pujian, untuk mendapatkan riak, untuk menunjuk-nunjuk kepada manusia. Ini maksudnya wala tamnun. Tai taksir, tas taksir. Wala tamnun tas taksir. Wali rabbika fasbir. Dan seterusnya Allah sebut apa? Wali rabbika fasbir. Dan kerana Tuhanmu bersabarlah. Jadi maksudnya apa? Wali rabbika, makna wali rabbika maksudnya untuk melaksanakan perintah Allah ataupun dakwah ini, maka bersabarlah. Sabar untuk janji-janji Allah ataupun kerana Allah, bersabarlah. Untuk Allah bersabarlah. Untuk melaksanakan perintah Allah ini, wali rabbika, bersabarlah. Bersabarlah apa yang perlu disabarkan. Disebutkan makna fasbir, makna sabarlah itu yang pertama, sabar di atas gangguan mereka yang menghalangi dakwahmu. Jadi engkau akan menghadapi manusia dengan berbagai macam kerenah, berbagai macam jenis, dan mereka akan menentangmu, menghinamu dan segala macam, maka bersabarlah, kata Allah. Hasbir. Untuk Allah bersabarlah. Kemudian apa? Sabar atas peperangan, permusuhan orang-orang A'jam ataupun orang-orang Arab kepadamu. Orang-orang Arab bahkan ataupun orang yang bukan Arab kepadamu. Kemudian makna fasbir lagi, sabar di atas kebenaran. Sabar di atas kebenaran. Kemudian sabar dalam mentaati Allah. Sabar dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sabar di atas janji-janji Allah. Jadi banyak maknanya sabar ini. Jadi untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala ini, untuk melaksanakan dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala ini, maka bersabarlah engkau wahai Muhammad. Bersabarlah engkau wahai Muhammad. Jadi ini dia tuan-tuan, 6 perkara yang menjadi petunjuk kepada Nabi Muhammad SAW untuk melaksanakan dakwahnya. Jadi surah ini turun di awal kenabian Nabi. Nabi si tahu nak buat apa. Nabi selahnya blur. Tiba-tiba datang malaikat Jibril. Cakap Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nabi bingung nak buat apa, nak berdakwah macam mana nak berdakwah. Allah bagi tuntunannya. Allah bagi caranya, Allah bagi petunjuknya. Daripada surah Al-Muzammil kemudian sambung surah Al-Muddassir. Dalam surah Al-Muzammil yang lalu Allah suruh sebelum engkau nak pergi berdakwah, qumil laila illa qalila. Laksanakanlah solat. Solat di malam hari, qiyamul lail. Sebelum engkau laksanakan dakwah, laksanakanlah solat, bangun di tengah malam, qiyamul lail. Kerana di situlah engkau mendapatkan kekuatan. Bangunlah di situ kekuatan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mengukuhkan diri, kekuatan menguatkan jiwa dengan qiyamul lail. Ini langkah yang pertama. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi SAW diutuskan kepada umatnya, kemudian berdakwah kepada umatnya. Setelah Nabi SAW wafat, kerja dakwah Nabi, siapa yang teruskan? Jadi kitalah sebagai umat Nabi yang harus meneruskan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah terbesar Nabi Muhammad SAW adalah dakwah ilallah, dakwah ke jalan Allah. Jadi kalau kita nak melaksanakan sunnah terbesar Nabi yang Nabi lakukan sepanjang hayatnya, sepanjang hidupnya, apa? Berdakwah, mengajak orang kepada kebaikan. Jangan fikir dakwah tu beratnya, besarnya, susahnya. Paling tidak dakwah kepada keluarga, dakwah kepada anak-anak, dakwah kepada isteri, dakwah kepada masyarakat. Bukan nak kita, jangan fikir yang dakwah negara dan sebagainya. Fikir dakwah
yang bermula daripada diri sendiri, kemudian kepada keluarga, isteri, anak-anak, adik-beradik dan sebagainya. Bagaimana nak mulakan? Surah ini dah Allah beri petunjuk. Dalam surah Al-Mudassir, dalam surah Al-Muzammil, Allah beri petunjuk bagaimana nak mulakan. Yang pertama sekali Allah sebut apa? Bangun solat malam. Kerana kalau orang yang tidak ada kekuatan jiwa, orang yang tidak ada bekalan yang kuat, bagaimana dia nak menyampaikan kepada orang yang lain? Bagaimana dia nak mengajak orang lain beriman kepada Allah? Maksudnya dia sendiri harus mengukuhkan hubungan yang kuat dengan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan sumber kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu dari qiyamul lail. Kemudian bangun, berilah peringatan, kum fa'anzir. Berilah peringatan kepada siapa sahaja yang berada di kalangan kita. Kita sebagai ketua keluarga beri peringatan kepada anak-anak, isteri, adik-beradik dan sebagainya. Bukannya berdiam diri, membiarkan maksiat berleluasa, membiarkan perkara keji dilaksanakan, membiarkan kemaksiatan berlaku di rumah kita, di kalangan kita, di masyarakat kita. Minimal kita jaga, kita dakwah institusi kecil keluarga kita. Fa'akum fa'anzir. Kemudian wa rabbaka fakabbir. Allah menjadi tujuan kita, Allah menjadi matlamat kita. Kita laksanakan untuk mendapat ridha Allah, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Wa rabbaka fakabbir. Kemudian apa Allah sebut? Wa thiyabaka fatahhir. Sucikanlah bajumu, zahirmu sucikanlah. Bukan sahaja Allah sebut sucikan di dalam jiwamu, batinmu, melalui solat malam tadi, melalui apa, wa rabbaka fakabbir, tapi zahir juga Allah sucikan, tampilan yang baik, penampilan yang cantik. Ada orang nak mengajak manusia beriman, berdakwah untuk mengimani Allah Subhanahu wa taala, tapi pakaiannya compang-camping, pakaiannya kotor, pakaiannya koyak rapat. Bagaimana manusia ingin mengikutinya? Allah dah beri, dah petunjuk. Wa thiyabaka fatahhir war rujja fahjur. Tinggalkanlah segala sesuatu perbuatan maksiat, perbuatan keji. Kemudian wala tamnun tastaksir, dan jangan merasa banyak kebaikan yang telah dilakukan, jangan mengharapkan balasan. Jangan mengharapkan aku sudah lakukan banyak, tidak ada apa-apa pun yang aku dapat. Daripada dulu aku dah melaksanakan, aku dah ajar keluarga, tidak ada pun hasil yang aku dapat, tidak ada pun balasan yang aku dapat. Jangan mengharapkan balasan. Kemudian wali rabbika fasbir, dan akhir suruh Allah SWT bersabarlah. Jadi panduan ini sebenarnya dapat juga sebagai kita bagaimana kita nak memulakan dakwah. Dakwah daripada yang kecil, keluarga, sampai nanti masyarakat yang besar, kampung kita, masjid dan sebagainya. Wallahu a'lam. Jadi ini ayat daripada 1 sampai ke 8. Mudah-mudahan ada manfaat yang kita ambil daripada surah ini. Jadi kita cukupkan. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wallahu ghafurur rahim. Kita tangguh dengan tasbih kifarah suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.